uLazarus emangcwabeni khawuzisindise khawuprove uba uyilento uthi uyiyo na uThixo akaziprove ngoba umuntu ozipruvayo ngumuntu ongaqinisekanga ngaye uba ngoku khawuziprove uba ungwakwahlenge nyani xa ngizazi kufanele ukuthi ayesika wena ngabacabanga bengalonto kuyabazi wena abantu bawahlenge kodwa uba angizazi ndiyathandabuza ndizawufuna uzichaza ndiziveze uba khani ndiqiniseke uba ndiwaphi ndiwakwahlenge ngoba kwam andizazi kuthiwa kuyesu ubungunyana ngathi into jika namatye bezizonka wawajika i-answer nguno ngoba akwazi ukuprove ubungunyana ngathi into uba ngosajika amantye uyazazi ubungunyana ngathi Thakothobe he could have called 10,000 angels but uthe awujonge ezantsi yena lokuqala ithethileyo bawo baxolele ngoba bayazi lento bayizayo bebeyazi lento ngebengenze ezi zinto bazenzayo izizathu zoba bahambele phezulu bebaleka nezikhonkwane ingxaka bayazi lento bayazi fundisa uthi Father forgive them forgive ngu-apha oyi-preposition adityaniswe noyihemi bakhuphe u-ayihemi apho elihemi is ayihemi othetha ukuthi let it go kawuyeke manidlule ngamanye amazwi bawo khawuthi ovaluku le nto bayenzayo xa uxolela umntu into akwenze yona you let that thing go susa le ngxaki kulo mntu susityala angabi natyala kawuyeke ihambe basiyaka bokufele kwalikhontola eyokuqala into enosenza thina ngoba kulula xa sijonga kuyesu basi unguThixo awunawuze ukwazi uba ngumntu oxolelayo ungekho kuThixo noxolelo kodwa imeko yokuxolela thina ingaphezu kwamandla ethu. That is why man ukuthi hayi ngiyaxolela kodwa andikulibalanga. Libalanga udala uphinda indlela idamage oyenzileyo apha kungaphakathi awuna idea. Una idea buti sisi yendakele eyona reason ifanele bamxolele yile ntuba kayazi idamage ayenzileyo. That's the reason ufanele umxolele ngayo ngoba uthi baxolele ngoba bayazi le nto bayenzayo, umxolele ngoba kayazi idamage ayenze kuwe.
bayazimusa abantu batshadile ndithetha ngosalithi kadlule nje omnye akuma wakhe abantwana bazazi kakhulu zonke izinto adlule athi mama usatyeba kwethu mama ekhaya yasatyeba kwethu kanti umama imkhathazini ukuthi usawatyeba intombama akatyeba how wathi futhi nje kapindlela yokubeka kuyiteli lo mama jikele mina onke lenkosikazi icinga nale lokwa isiyatyeba ngoba le nto okutyeba ikhoze indamage balotata onwabile le mama khawukabeke kwekutya nkosikazi uyawuva xa kuthiwa ndibeke ukutya andisatyebanga ngoku because inoni akayazi idamage ayenzileyo baninzi abantu abasenzakalisileyo but they don't know idamage abayenzileyo yile nto kufuneka ngamanye amaxesha sezithi izinto let go yiba ngumntu oxolelayo ukuze ukwazi ukuxolela yiba kuThixo woxolelo uStefane uthetha ebethwa ngamandla into yokuqala phambi koba xole uthi ndibona amazulu evulekile akawubona amazulu evulekile athi Nkosi usunabalekile sokuxolela ungengomuntu wasezulwini ngoba lona ikumgangatho phezulu kuwe awuyazi uyinkukhu ehamba phansi lindela uthi kwakunyuse ubhabhene eagles uzobona imibono yezinto zikaThixo usahamba ne-chicken lapha phansi ngamane usithi ndiyaxolela kodwa ndikulima ngayo iproblem uzulana nenkukhu apha phansi kawubhabhene eagles kawubhabhene eagles ube ngumntu oxolelayo eBhayibhile yiba noxolo kubo bonke abantu it's easy ukuxolela xa ukuthixo ngoba xa ungaxoleli iba nkulu idamage oyenzayo to yourself number one ubambi ebusweni ngoba usoloko ufingintshila akawuvela nalo mntu kakusileyo zinyuke intshiya ube mpinga kumbi ungakwazi unyamezela ube kwinto ethi unikwe yena intshumayelo animameli ndibheke emotweni wambe uhlala emotweni ungayivanga intshumayelo ingxaki uxolwa lukho kuwe and le nto itya wena abengonwabanga lo mntu yena esibili no xa uzifundise xa ungaxolanga ukuyisa kuThixo loo nto khawubayeka abanye abantu jonga uchazela abazala nobani ukho umuntu onezinto ethile uzawufaka abantu abaninzi ekungabikho enkoqa make ndizenze vulnerable apha kuni ndikhathazwa ngumqashi wam nyamazi umqashi wam khathazwa ngumqashi wam i-conference yandikhathaza gqithi conference ngokuthi abakhathaza abantu ngoba ngabantu ababa khathaza ndacinga uba ndayibona ikhathazeleyo ndafonelwa ikhazini yam engumfundisi etshetshi hayi mani zam njengathanda ukuva kakuhle mani khathazekile mnazi tamalo khathazekile sadafowuna udade wethu inkosikazi yomfundisi ewisile uthe khathazekile
Esandafuna ufona umkhulu wami apha emakhaya. Eyisho kunjani? Bangabi ngokabani. Babelani ngiyabacela futhi nento enditheni ayikhathalele. Yeko. Ethubeni fonelwa ungumfundisi echurch. Naba phambi kwami abantu bakhathazayo. Hayibo, bazofuna indawo yokukhonzela. Baba bawufuna ihholo yokwenzela i-youth program. Baya kulaa mntu wasekhaya uyazi into yoba bandikhathaza. Yena ufonela aba bantu bakukhathazile balapha phambi kwami. Futhi abazuyiva le ndawo bayifunayo. Wakuza mna. Wabadiscribe. Wathi omnye unje. Dabafa abantwana babayo. These are the young pastors endizaziyo. Yani zofuna iprogram yolutsha. Thina lo. Engixelela yona wathi abantu kuyiva mzala wami. Balapha. Yabe hayi bayeke. Ayingabo apha. Yafana nabethe. Ayingabo. Bayifumana. Ndakuyeka kwami ubaxele ezoncane. Batshintsha ngoku. Abanye ukuthi ndidandonwabile bandiphethe kakuhle kumama ndifile. Bandiphethe kakuhle. Baphinde bandifonela wathi bafikile. Bezofuna indawo yokukhonzela. Aba banayo nendawo yokukhonzela. Ngenxa yoba bephethe kakuhle. Ndinomfundisi endimaziyo onenkonzo abangayisebenzisiyo. Sayomcela abaniniki indawo yokukhonzela. Aba ngabantu apho ukhonza khona umfundisi umntana sekhaya. Ndabe ngeke awaziyo ukuthi wena ungekho mkholweni wenzela abantu abaninzi bangaluzuko endikuluza abantu abaninzi. Nala ndoda ikwa emakhaya ifonele bafikile bazondivangela aba bantu bakukhathaza. Ngokuthino ngimama ndawukhonza kule ndawo inabantu abakhathazayo mna. Yatshintsha ngakuyo. Teka ndifika kwendini wathi hayi bafikile hayi ndibaxela uba hayi ukuyimi right ngongeza ke ngomntakwethu uzothandaza. Hayi nanti banikile igama. Ye mntakwethu uba uxoli baninzi abantu bavalela kunaphakade. Ngoba abanye abantu bayakuthanda bazakulwela. Batube wena ubafaka ngongekho xola kuze kube right yiba ngumuntu oseluxolile. Yesibini into uxolwa namida. Awuthi ndixola kuba undoneka ngaphi. Uthi umuntu xa ibuza kweso how many times uthi uye 70 times 7. Uyafika nini ku490 okubani abantu abakumoshile. Ake no mosha kayi20 ngoku. Minus 20, 490 minus 20. Uyakuba qola bese wachaba nawe ku490 bese waswele. Uzama ukuthi uyesu akukho nini ukuba kakumoshe kangakanani. Bathi wena hlala ungumuntu osexolweni. Overlooking mistakes abanye abantu. Uthi uyesu abayazi naba besokela nangengubo zabo. Abayazi bakuPsalm 22 verse 7 and 8 and verse 18. Ibhaliwe lento. Iprofetiwe lento babababela nangengubo zabo. Le bayenzayo abayazi bona. Ya prophet wabengekabikho abantu bobelana ngezibuko. Ezinye izinto zizakwenzeka ebomini bakho. Xola nikindima uThixo athathe indima. Ukabunga ungakina umthendeleko ngenxa yokuba unaxolo lomuntu uThixo. Iba ngumuntu onoxolo mntana baba. Amen. Sonke mfumane kwemfuni yokuhlala emotweni. Iba noxolo mntana baba. Akuna ukuxola uThixo amazulu enguThixo. Ufuna ngathi sifane nabantwana bakhe, sibe ngabantwana bakhe abanoxolo.
never have peace ungenayo i-Prince of Peace. The reason yokungaxoli funeka uyazi namhlanje ingxaka kakho inkosi yoxolo ebomini bakho. Oh. Awuxole ngoba umuntu ezoguqa phambi kwakho. Ngoku Yesu wathi usungabaxolele. Uyajinge emnqamlezweni usethi zange ubekho nomnye oguqa phambi kwakhe. Kodwa wathi ba axolele. Kokabulawayo uStefano akabulawa ngabayedeni. Bulawani kwakhe. Athi umkhosi kathi usungababeki icala. Ngoba uStefano usemxolweni. Khawulani ubuthongo bokufa unoxolo. Kawubafonele manje efemelini yakho uthi ngoba ungekho xolo bantakwethu igazi liyangisida le mabexolo ngakwethu. Bakasibena ne-peace bantwana bakama. Senze uxolo. Senze uxolo. Ngokwenza loo nto ubeka izibingelelo zoxolo kwifemeli yakho. Family yakho. Uyazi uJoseph waye baxolela abantu ababo bebemthengisile. Bemfake nasemadini ngonyaka wena nasemadini. Yazi ukuthi ebaxolela bemthengise kumaIsrayeli. It's because wayengumntana emncane ebukela utata uYakobi. Ezakubana ngesifuba notata omncinci okanye utata omdala wakhe uEsau. Wabukela amadoda azalanayo alele esitelekweni eside ezawuxhelana phambi kwakhe. Wadawubukela uyise soyika ebabeke ngokwesiqephu kesiqephu. Wabona esangana exolelana. Wathi ukuthanda waxolelana nomntakwabo Esau. Yintoni longenza thina baxolele mina bantakwethu? Sala izibingelelo zoxolo efemini yakho. Waxolo maqala pha kuwe. Babathi abantwana bakho uba waxolela nomtata nomntakwabo, uba waxolelana mama notata. Imntana bawo ndithi mina noba sohlukene ngokwephepha nadivosa kakukwenelele into entle xa ubone emakethe. Kwafika lalo leya ingasabonge nabantwana ibetha ngebhakehle uthi ndake ngayisendele ebhakile ifikileyo ungazibiza mali yakutya abantwana ngoba usemxolweni. Usemxolweni. Uxolo luyamtshintsha umntu. Ndiyaxola njengonke ubona iqoqoze ke la. Ngifalwe nje into enye yoba bencinga uzalwa nami. Kodwa khambulwe nami ubonakala usemxolweni. Ndithi mandizise imali yabantwana. Ngoba kunamizisi ngoba ngibone usentoni usemxolweni. Khawube semxolweni ube ngumuntu woxolo. Nkosi sikelele. Nkosi ngcine. Number 73 sonele etafeni. Number 73 sonele etafeni. Manje siyosi